Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Bu Basa ya. Yang belum kenal, salam kenal dari Bu Basa ya. Yang belum subscribe, tolong di subscribe ya. Mukanya bukan masya Allah. Siapa yang mukanya kayak bakpao? Semalam itu saya batuk ya teman-teman, ya Allah, sampai ngompol, tapi Mas Puju nggak tahu ya. Makanya saya ganti spray, sama ganti selimutnya nggak kena, spraynya saja cuma nggak banyak. Saya langsung ke bangun ya. Kau udah di sana ini, wes tua. Siapa yang pernah? Ayo jujur, aku jujur loh ya. Aduh. Ini apa? Itunya berat banget ya. Ini spring bednya. Suami saya ada di luar lagi ngotak-ngatik si kuning ya. Ceritanya semalam Bu Basa ngompol, makanya ganti spray. Ayo, siapa yang pernah batuk-batuk kebacot? Ayo jujur. Wis kleru merengek saya ono di sana nih, tua rapopo yo, aku rapopo. Nah ini apa, aku nek mambu kayak bau apa namanya, kayak kapas apa debu, itu hidungnya pasti langsung gatel meler ya. Jadi saya tuh sensitif banget ya teman-teman. Jadi waktu itu guyu, pokoknya ditonton sampai habis ya. Saya belum subscribe, nanti subscribe biar Bu Basa iki semangat nek. Tadi ini resik san. Nah, udah selesai ya. Saya yang paling di ujung sana ya teman-teman ya. Dan Mas Pujuannya ada di sini. Karena saya tidurnya itu enggak di rumah majikan ya. Nah, udah selesai dan saya sekarang udah mau keluar, naruh kotoran, maksudnya naruh spray yang udah kotor ya. Pokoknya saya kalau ada salah itu saya ketawa ya, biar nggak dicurigai. Udah selesai.